pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuti chani? Achimwene London moni tsiku la lero. Kaya muli bwanji anzathu kumanganda kwa munachona. Machona inu. Ife kuno kwanu kwa abale anu ku Nyasalanda ayi ndithu Mulungu atisungabe ni moyo. Tsiku ndi tsiku zisomo zake zimakhala zochuluka. Zinazo monga muja ndakambira kali muja achimwene tidasiya kudandaula. Tinaona kuti kudandaula sikutithandiza kuti tionjezere masiku a moyo wathu. Mposo nkhawa ndiye zikhoza kutipangitsa kalamba mwachangu. Mmene pena umakhalira moyo ku Nyasalanda kuno achimwene kumango dandaula ndithu ukhoza peze kuti wakadzala nkhadze mwachangu kwa basi. Leronso ndimati nene kuti basi zomwe zija zotsogola za Khwezy zandiguliraso sitampa amwene. Timanena abetu kuchitira anthu ngati mwanjiwa akafadala kuti basi kwathu konse kuno ndiye ndi Khwezy basi. Ukakweramo umachita kukhala ngati uli mu ndege. Maulendo pakati pa Bwande, Lilongwe ndi Mzuzu anaphweka kwambiri kwathu kuno chifukwa cha basi za Khwezy. Achimwene ndikudziwa kuti mtima wanu uli yoko kufuna kumva nkhani zakuno kumudzi kwanu. Ndikudziwa kuti make mphekesera zakupezani kuti kwathu kuno kuchitika zakuti. Zimangovuta koma kuti inuyo achimunanga simutiyankha kalata zathu. Koma ndithu timafunitsitsa tamakuwuzani zochitika zakuno pafupi. Ndikudziwa mukufunitsitsa mutamvetsetsa zimene zikumveka kuti tikufunanso ulendo uno kugula foteleza otchipa chaka chino. Koma tsopano tikufuna tigule kuchokera kwa anthu ogulitsa panado. Ifenso kuno kumudzi kwanu kuchikumbeni timangomva achimwene anthu akulankhula koma zoona zake zenizeni sikutibe tikuzidziwa kwenikweni. Ndikudziwa mudzinena kuti koma Bwande inu Bwande asasimulapa mwamva inu. Mmese posayidwa pa munapondedwa akale ndalama za Nkhani ndi mkulu wa buntchale uja butcherman wakunja kumupatsa ndalama za Nkhani kuti akupezeni foteleza koma ata osakupatsani mpaka pano ndalama sizinatengedwe. Pano ndiye makayambanso ogulitsa panado. Ndikudziwa mmene ndakamba za butcherman adalichita chipongwe chaka chatha uja mwakumbukira zambiri. Nkutheka mukudzifunsa kuti kodi Bwande butcherman anabweza ndalama zanu? Achimwene ayitu zoda mutu zenizeni amwene. Pacha uja Anthony Jere wakhala akumakamba kuti ndalama zimenezo musadandaule manyasa tikazitenga. Komabe ife timakhabe ndi chikayiko achimwene. Mukazitenga ndalama kwa butcherman si munthu amaseweratu. Inu mukwakumbukira bwinobwino achimpeni butcherman wamkulu m'mudzi mwathu muja. Mukwakumbukira mmene zinthu zawo zimakhalira. Achimpeni sanali munthu amasewera, anali munthu wopsa kwa basi. Kwakongoza achimpeni ndalama umadziwiratu kuti imeneyo ndi kuti wangofupa. Sibwezedwanso iyi. Ukayesera kuti ukatenge ndalama yako
umakwapeza chimpeni monga mwa dzina lawo akunula chimpeni chawo samakambaso zambiri umangobwerera wekha. Butcherman akatenga ndalama nkovuta kwa basi kuti abweze. Nchifukwa chake ife titangomva kuti tabetsatu ndalama kwa butcherman tidadziwa kuti malodza basi imene yapita. Butcherman satibwezeranso ndalama ayi. Maganiziro ake ndende achimpeni zochitika zawo. Ndalama zathu za nkhani zinapita ndithu. Mpaka pano ndimakhala ndimadzifunsa mafunso ochuluka kwa basi. Ndimadzifunsa kuti amangwetu ndani koma amene anabwera ndi ganizo loti tiye ndipite kwa butchermaniyu tikapangeza foteleza. Munthu amene anaganiza bwanji kwenikweni? Kodi mwati tinkafuna foteleza kapena ndowe za ng'ombe kwa butcherman? Ndi maganiziro ewo odabwitsa kwa basi kuti kodi zinthu zakezi zimayenda bwanji kwenikweni mpaka sizimadziwika kuti kodi adapanga zimene zichadali ndani, cholinga chidali chiyani. Penanso ndimadzaona ngati aliyense amene adakhuzidwa ndi nkhani imene ija chilichonse chimene amachita amachidziwa ndithu, zoti idzathera m'misozi amadziwa ndithu. Penanso ndimangoona ngati inali njira yoti anthu ena ake atulutsire ndalama za nkhani nangatene kuti chiyani amwene. Nchifukwa ife kuno ku Nyasaland pamene akukamba zoti ulendo uno tachoka kwa butcherman tapita kwa uyo ogulitsa panadolo, anthu ngati mwanji wa ifeyo bwantasa othese tomakhabe ndi nthumazi tikamalingalira zamene ndalama zathu zikuvutira kuti butcherman atipase. Ndiye tikamamvanso kuti ulendo uno taziyambaso koma tsopano ndogulitsa panadolo timankhabe ndi mantha kuti koma ino zithera bwino koma izi sitionanso mbonaona za kipingo ngati zimene tidaziona pakatipa. Pena pake amandiseka namagetso angayo kuti Bwande ndi anzanu sumulapa ndino asizinthera nkhani nake simunamalize pano mukapotanso ina. Ndiye ndimamuwuza kuti musadandaule mwina ulendo uno tasukusula tayamba kupenya. Amandifunsa kuti kodi dobadoba amene amapeza madilu ngati amene wandi ndani, chifukwa zikuoneka ndithu kuti zimachokera kwa munthu mmodzimodzi yemweyotu. Ulendo uno lumankhabe mphero lathu kuti bolani asakhalenso anzathu akunjawo akumawuzana kuti ambwana ukafuna ndalama zophweka zachangu kudya mosavuta ndiye upite ku Nyasaland. Bwana asakhale akumachita kututana pena pake kuti amwene tiyeni zabowoka uku ukangowanamiza manyasa nkhani ziwiri zitatu basi amafewa sachedwa kugwetsa ndalamazo. Komanso ukawaponda sikuti bangakupeze amayikwera ndege kumankana asakasaka munthu amene adawatengera ndalama zawo anga akusakasaka nyumba imene kwalira chinganga chotede lunde wafulidwa bwino ndiye watheka. Odi kodi butcherman alipo? Ankati amakhala kunotu waona ndana butcherman. Ulendo uno bora ndisekiyeso zombwambwana kubetsa ndalama ngati tikubetsa kwa anyamata wachiona ndani. Nkhani ndiyo mwija nakuza nikalija chimwene kuti dziko lathu limakonda kwambiri nsima. Ndi chifukwa chake zina zake zikamachitika zomachitika mozondoka chimwene. Chilichonse cha ife ndi nsima basi. Chimene chimayenda mutu mwathu ndi nsima. Ndifaka anthu ena akamatengapo mwayi kutifunika bwengete amadziwa kuti Nyasaland nkhani yake makhala ya nsima basi. Nyasaland nkhani yake makhala ya nsima basi. Tiye naoni amakonda nsima amenewa zitheka. Kumachita kudzilamirira kuti mtsinje yetu sulimba wopanda miyala mtsinje umalimba ndi miyala. Miyambi umachita kupekedwa kuli kubwekera nsima. Mbewu za nkhani zinazo ndikumalima ndithu mbatata za mpwechepweche paliponse komayi ndithu manja umakhabe ali nkhosi kalanga ine kaya ndeti janji kaya chimanga ife tilibe chaka chino basi chakudya chativuta. Kodi mmesa mwini mbatata amvekera nanga mbatata ungati ndi chakudya? Ngati si chakudya ndi chani? Mbatata ndi masinakisi. Ife tonse akunchinji kwawo kwa Extreme FC tiyimirire tikati Extreme FC tidziwa kuti chilimu changa zamveketi Extreme FC. Nyerere zapondedwanso ulendo uno azimenya khumfu anyamata amunchinji kuvinitsidwa mbotosha asakufuna anyamata Extreme kuwaphunzitsa anzawo mmene chiterera chimavinidwira kunchinji kuwadinda pachidali kuti ngati akudinda belo ya foja kochiosha kaya nkokapanira kuchimake kwa vilombo dala. Vandalazi pepani ndithu onyata omwe nkhwazi kochilira mikundimu kapiri ndi amene achita chipongwe. Pepani anyamata apawaliranji awa ndi amene achita chipongwe. Pepani
barman chonde aliyense wa vandalazi kumayang'anitsitsa redi angambe kulira muno. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mvenze